Jæja, nú er þetta sumar að vera búið. Djöfulleg kallinn búin að standa sig vel í sumar. Framkvæmdastjóri Víkings Ólafsvík. Er það ekki bara eins og vera manager í Englandi? Jú, ég held það. Það var nú líka ekkit sérstaklega erfitt að feta í fótspor Gunna. Sá gerði nú aldeilis í brækvöldna maður. Ég bara mest smeykur með þetta lúkof. Rættur að verða eitthvað algjör drasl. Spurning að gera eitthvað. Já. Hörðu, nú veit ég. Já, ég einu upp í einhverjum. Myndband? Já, ég til. Takk á nokkrar upp og svo kemmi. Leitir. Sæltu? Þið er bara DJ Markir hérna? Vídeó? Ég til? Halló. Já, blessaður Anton minn. Hvað segirðu? Já, nú smá uppbyggingin svo. Já, bara horfa á enskan. Já, hvað? Vídeó? Ok. Hérðu, ég mæti, ég konið þeim. Ok, bara svo. Hvað erum að fara að gera? Strungan, ég með hún. Það verður bara straight hálftíma blokki eins og síðast þegar. Ég er ekki með öru. Nei. Brynjar sjöðum að selur. Meina þetta? Það er langt sýn í sig sel hérna. Já, ég líka. Sýkja þessu. Þetta er ekki sel. Þetta er Antonio! Salt í lífið. Valentía. Sí, bien, bien. Sí. Muy caliente. Sí. Parga, Tony. ¿Qué te fará tu slavo de ti? De la mierda. Puta madre. ¿Qué eres de la guerra? Come on, seriously, it was not that great. Yes, it was. Scheisse, Joey, it wasn't. Yes, it was. No, it wasn't. Yes, it was. Now, come on, man, how is it possible? Go, let's go. Now, come on, man, it's just, you know, just was an easy shot. How? Come on, man, you know.
Hvað er í gangi hérna? Já, víst þetta með þeim ekki illa. Og hann hallið sér handalags þetta? Já, ok. Heldur getur kýrt ekki á mig núna? Björn, æ, farðu bara svo. Já, kom, já, kom, komdu. Borga, Tóni, beint út að völla slá. Húða, maður. Vila mjörða. What? Steinar? Góðan! Stolt, Filip segja. Víkingar, fyrir þetta frá fyrstu sekúndu! Víkingar! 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 Antonio, leikurinn byrjaður? Já, já. Já, já, já. Marga, ég hef wifi. No. Mérta. Wifi? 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 No. Hilmar, ég hef Wifi. Jó, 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 ég er að þessu. Hvað segir þið? Fór að leita mér? But I have a solution. Go. Stand, stand. Olgeir! Olgeir, innan með manninn! Olgeir! I don't know, I'll take love balloons.
99 sick love balloons. 99 sick love balloons. Hann er á! Nei, það er ég búinn að veiða hérna. Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera hér? Ég er búinn að slást þér hágall. Hvað er þetta? Þetta? Ja, þetta eru bara Alex og pabans. Puta madre. Never again. Never again. Never again. Eyjúb, ég gerði ekki neitt á mér. Blessaður Eyþór, Eyjúb hérna. Hörðu, geturðu nokkuð komið á smá skotæfingu? Þess það er frí hjá okkur í dag. Í alvöru, ég ekki. Pitchko madre. Það er enn reikning í takka sko. Það er ruglið. Jónas? Jag känner en bot. Hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna, banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en bot. Jag känner en bot. Hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna, banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en bot. Som alltid vaktar alla som är här. Och som ser till att vi blir utan besvär. Det finns ingen takeover som lyckas. Kom ihåg att det är jag som känner en bot. En bot som ingen, ingen annan slår. Och hon kan kicka utan att hon får. Hon gör sig av med alla som spammar. Ja, ingen kan slå våran bot. Wouldn't it be nice if we were older than we would have to wait?
ég er með betri hugmynd. I'm so down.